Senior Bupati nanti district vice president. तीन लोग बनो काबर खाइजे बनो या खरो बजे उस तरह ही खाइला जों दिनै Dumrakari duk bisi dumrakari border doikhala kamio paisok paijak obo doikhala to chini dumrakari duk bisi kalayo o doikhala ni simi जों esrai hekeba chini chasu hospital thana hingkai chasu bazar thana hingkai esrai bazar thana hingkai o lama tuino mathango ge omo o mane jefrun chimi para khaka te jefrun chimi hospital ka afrun chimi o lama koso mane yang tui thangai manya bridge krini bagai oro tui ni problem ke jeng jotono ayang tomakari tikhai sonitolo tikhai guriwi jeng hospital bazar thana mathango ke ol amchaini lukurokni imang je o jagao kaisa bridge ungthung jengno dabi khlajak jeng boronggrang yembai omo chaitok lai chini boronggrang SDU somo jeng koimani bagai tini o lama jeng khlairi manka o amchaini lukurokni je amsuk bisiromoi je prunchimi parakaka o busuk bisi abo 100 200 je supanungkha apruni chimi tinisak jora jeng o lamatui jeng himrinani je borno bebosta khlarinani abo tini bongni fan baino bongni chubamung baino jeng tini omo khlairinani sombab wngkha kamsani lukurokno jeng hamjakmung yafaro tini goriani salni sikang borno jeng omo goriani gift hisabe jeng borno rikha ke o amsani lukurokno jeng election ni sikang bo sajak tongmani je o jaga jeng bridge kharinai hini hingke bongni imangno jeng tini mukhang khlairi mama bai jemo khao tongthogo ke jeng tini o jagao chini boromgrang yembai fitaralai omono chengei rikha hingke o amsani lukurokno tini ni o kathar salo jeng borno bo kisisa haino kutui rok kisa salai ni jeng borno ringjak norok nugui mano tinro joto lukurok phaijak te official logo phaijak hambai bridge mane bahai ma tong sa Ada kurichon obo. Kahamno hamno deha susubi dang kata kosin development no lukar ke susubi dang kata mo para kita para abo mo kha dohla sini ke yang tomakari mo khayang biang thang yang mo yang khapak thango yang biang thang khapak kha yasrai yes si mo kai ke tomakari sonto tomakari tasini am kata mo kari ko layo pochim tomakari nin bung ke tonsolo ki debrong ma Kaham ka man bagai sing bor watero koro lai sunane kaham nongkha subida nongkha bisibir su romoi mo snam ja tong mane ha bisibir su romoi omo one balok ba kamoy gotu ya tolate ma sa ba chon ko lai ma to ka gai ko taklan mo ka obo sanam ja mo ke agi mane agi kono agi kat din base tong congress na kat ne kat iko joy soko tong kom ko tabu ke ko ni ro ting kata bahai ma tong obosam to kaham nongkha man ma bai ngador mo yang ke dia bo jaga thang man lama somaya sarai thangmano yang ko Bolkathal thangmano songoi ko chin para orono jongorong kari mang khatal khai